Baiklah, sebentar lagi kita akan memulai sesi. Tojeng, tojeng, tojeng. Cini' mami sannang, atawa tojeng-tojennu, atawa kannang kewanu, bura'ne tojeng. Tabe'! Ri pammopporang mama, ri dallekang mala'biritta, lempoang matinggita, ri sa'ri karannuanta. Sipoko inru', tarua bombang manai. Kumalembemmi kalengku, kubaluami bangkengku, kujarremi sittakku, nakupasikanynyara' dallekanta. Kenapa begitu, Nak? Nama aku Kutoa kumirasai, kumallele rawanganna, bandera parintanta. Tabe'! Ri pammopporang mama, ri dallekang mala'biritta, lempoang matinggita, ri sa'ri karannuanta. Mau tampil, Garung? Mau apa sih? Inakke minne Karaeng, ate kamase-masena Puang Allata'ala, ate kaminang tunanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satuli-tuli kanangku Karaeng, pangngainna laherekku, pappatojenna batengku. Inai-naimo sallang Karaeng, pappattojengi. mae Karaeng, nai kamma mappa'ruppa. Punna sallang takammaya, aruku ri dallekanta, pangkanjarakku, tinra baconcokku, bawangana ri boko, pasanganna tanjari, makanaya Karaeng, lata narupai jancinna. Sikamma jinne, arunna ri dallekanta, dasi-dasi, nakitarima pangngaranku, nasaba' Allahu Ta'ala. Allata'ala kutuju, Nabi Muhammad kupinawang, sombaku, tabe', tabe'ki pammopporang mama, ri dallekang la'biritta, ri sare karatuanta, ri empoang matinggita. Inakkemi anne lambara' tassalana bontoa, bukkuru' tanipakalua, jangang tanipakurrua. Inai-naimo sallang, tapateteki ri ada', tampa empoki ri kontu tojeng. Se're lipa' kuruai, barakkana panjallingang. Se're lipa' kuruai, ri koranna tangaparang. Tangaparangki sallang, nanisassa baju eja, nanitalla lango-lango. Nissai, nakke minne, akkakamase-masena Allata'ala. Umma' kaminang tunana nakuhomba. Sallallahu alaihi wasallam. Akkangka tunana, assoyang mase-masena. Ada natete, sara napatete. Kunissai, nakke minne, lammara' tubarania. Tenaya campa tana lili, tenaya ujung tana polo. Nakolo tonji, serea, barang pa'bundukang. Nakke minne, lammara' tubarania marasu. A'bubuka ri kontu tojeng, amminawang ri anging, a'jappa ri je'ne', a'lammara' ri bara pepe'. Kammaya gunturu' sa'ranna, kammaya kira jojona. Nakoloi, serang, nakumammotero. Melakukan prosesi adat ma'paccing kepada Ananda calon mempelai wanita Nurul Azizah Wahid S.Kep. Ners yang merupakan